今日は、つくばからですね。Yes, Mataji, yes. いい勝利ありがとう。ハレークリシナ、トパさん。ありがとう。確認取れました。よろしくお願いします。OK です。それじゃあ、作ってすぐに。はい。つくばから。はい。Yes, Mataji, これ yes. だけたくさんの方に。ありがとう。ハレークリシナ、トパさん。ありがとう。確認取れ YouTube かな。なんだろう。よろしくお願いします。ありがとうございます。いない間に言うとこ。今度は土曜日、11時から1時、キルタンです。バイセイシカさんもニラクラさんも来てくださいますので、ぜひぜひぜひ皆様お集まりください。11時から1時まで。ラジボガアラティが終わったら終わりという形になります。ハレクリシナ。ハレクリシナ。ハレクリシナ。アニカプルクリシナ、クルパスナデーヴィシャプティカナパプニヨーヴィウェイ、モノマハ。
Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare. Krishna, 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 Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare
Hari Hari Bo. ハリハリボー。砂間プラブ、Haya. はい、はい。声がね、ちぎれちぎれなんだけど、そうですか。僕だけかな。みんなどはい。めちゃくちゃ途切れ、めちゃくちゃ途切れるけど、ほとんど聞こえます。うそれだ多と、分ね、高圧レベルが高すぎるんです。アンプの調整した方がいいです。多分フィルター入ればるが合うと思あれいプラブつもジ今どうですか？いつも楽器を入れると声が飛ぶので、人が喋るクラスの時になると大丈夫だと思うので、はい OK はい、じゃあ、わかりました。今から。よろしくお願いします。 Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. ババテバスデバヤ、 Namo Bhagavate Vasudevaya. もうバガバテバスデバヤ、 Narayanam Namaskritya. ナマスクリキャ Nam Chaiva Narottamam. キャイバナロッタマ、 Devim Sarasatim Vyasam. Ujjaya Pudiraye. Good morning, everyone. おはようございます、皆さん。 Today we're going to be reading from Srimad Bhagavatam, Canto 10, Chapter 16. Krishna chastises the serpent Kaliya. 今日はシーマッド・バガバタムの第10巻16章47節ですね。クリシュナがカリアを懲らしめるというタイトルです。And our verses today will be 47 and 48. 47、48節です。I'll start, obviously, with 47. 47からいきますね。Avyakrita viharaya sarva vyakrita siddhaye rishikesha namaste stu munaye mauna shiline. Avyakrita viharaya means to him whose glories are unfathomable.アビアクリタ・ヴィハラヤという言葉は、計り知れない栄光ある主にという意味です。Sarva Vyakrita, the creation and manifestation of all things. サルバ・ヴィアクリタ、万物の創造と権限。Siddhaye, to him who can be understood as existent on the basis of. シディアへ、基盤となる存在であると理解されている主へ。Hrishik Isha, O motivator of the senses. フリシーカ・イーシャ、感覚を動機づけるお方よ。Namaha, ナマハ、 obeisances. 尊敬、 Te, て、 unto you. あなたに、 Astu, アスト、 let there be. あるがままにする。 Munaye, 無内へ、 to the silent. 無言のものに。 Mauna Shiline, マウナ・シーリネ、 to him who acts in silence. 無言で行動する主に。 Translation, O Lord Rishikesh, master of the senses, please let us offer our obeisances unto you, whose pastimes are inconceivably glorious. Your existence can be inferred from the necessity for a creator and revealer of all cosmic manifestations. But although your devotees can understand you in this way, to the non-devotees, you remain silent, absorbed in self-satisfaction. 翻訳です。
感覚の主である主フリシケーシャーよ。想像を絶するほど輝かしい遊戯を繰り広げられるあなたに、どうか私の尊敬の礼を捧げさせてください。あなたの存在は、あらゆる宇宙権限の創造者と啓示者から推測できます。しかし、あなたの献身者は、このようにしてあなたのことを理解できますが、献身者でないものに対しては、あなたは沈黙を守り、ご自身の中で満ち足りることに余念がありません。はい。Text 48. Paravara gati nyaya sarvadyakshayate namaha avishvaya cha vishvaya tadrashresya chahetave Paravara gati nyaya sarvadyakshayate namaha avishvaya cha vishvaya tadrashresya chahetave どうぞ。どうぞ。プラバラガティギャヤサルバドヒャクシャヤテナマハアビシュバヤチャビシュバヤタトドラシュテアシヤチャヘタビParavaragatijnaya sarvadhyakshayate namaha avishvaya cha vishvaya tattashrisya cha hetave Parabaragati gyaye sarvadyakshaye yate namaha abhishivaya cha vishvaya tattudristane shachaha hetabe Prabharagadiyaya Sarvadikshaya Te Namaha Avishvaya Cha Vishvaya Tadrishtri Ascha Etave パラバラガティキャヤ、サルバディアクシャヤテナマハ、アビシュバヤチャビシュバヤ、タドラシトリアシャチャヘタベ。Para avara of all things both superior and inferior. パラアワラ、優劣どちらのあらゆるものも、Gati, the Gati. destinations. ガティ、目的地、Nyaya, ニャーヤ、 to him who knows. ご存知の主に、 Sarva, サルバ、 of all things. あらゆるものの、 Adhyakshaya, アディアクシャーヤ、 to the regulator. 規制するものに、 Te, て、 you. あなた、 Namaha, ナマハ、 our obeisances. 私たちの尊敬、 Avishvaya, アビシュバーヤ、 to him who is distinct from the universe. 宇宙とは異なるお方である主に、 Cha, チャー、 and そして、 Vishvaya, ビシュバーヤ、 in whom the illusion of material creation manifests. その方の中で物質創造という幻想が現れる。Tat drashtre, タッドラシュトレイ、 to the witness of such illusion. そのような幻想の証人に、 Asya, アッシャ、 of this world. この世界の Cha, チャ、 and そして Hetave, ヘタヴェイ、 to the root cause.
根本的な原因に。Translation. Obeisances unto you who know the destination of all things, superior and inferior, and who are the presiding regulator of all that be. You are distinct from the universal creation, and yet you are the basis upon which the illusion of material creation evolves, and also the witness of this illusion. Indeed, you are the root cause of the entire world. 翻訳です。上位、低位のあらゆるものの目的地を知り、万物を統括するお方であるあなたに尊敬の礼を捧げます。あなたは普遍的な創造物とは異なっていますが、それでいて物質的な創造物が変化する基盤であり、同時にこの幻想の目撃者でもあります。事実、あなたは全世界の根本的原因でいらっしゃいます。はい。Purport. The words para and avara indicate superior subtle elements and inferior gross ones. 解説。パラとアバラという言葉は、優位の希薄な要素と低位の無機質な要素を示しています。The words also indicate superior personalities, devotees of the Lord, and inferior personalities who are unaware of the glories of God. この言葉はまた、主の献身者という優位の人々と、神の栄光を知らない低位の人々のことをも表しています。Lord Krishna knows the destiny of all superior and inferior entities, animate and inanimate, and as the supreme absolute truth, he remains in his unique position above everything, as indicated by the word Sarvadhyakshaya. 主クリシュナのことを、主クリシュナは、優位、低位のあらゆる生物、すなわちすべての命あるものの運命をご存知であり、サルバーディクシャヤという言葉で表されているように、思考の絶対真理として万物を超える唯一無二の立場でいらっしゃいます。Namashreshtam manamapi shatiputramatra surupam shirupam tasya grajam urupanem materim goshtavatim Ramohoradika Vasham Loyam Gurun Tamnatasmi Hey Brinda Matsamona Satapana Kashana Parihare making Ruve Purushoti Vitalita Manobiram Teta Dvanam Bumir Eva Balambanam Vitijana to Govino Davanadi Te Karnam Mayam Pradyatam Antaya Madra Balahari Dasavaryo Yadrava Krishna Charana Sparsha Pramoda Sayo Yat Kaniya Suyavasa Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Advaita Gada Shiva Saura Bhakti Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Rama Rama Hare Hare Taiko Premanande Hari Bol. So we're continuing with the prayers that are offered by Krishna's dear devotees.
詳細な詳しいことが書いてある。 Apparently simple of a すいません、音がすごく。彼女たちはその悪魔的な旦那さんの奥さん。Excuse me、すいません。聞こえないです。ミュートになってない方、ミュートにしてください。お願いします。カイラバさん、ミュートでお願いします。はい。Namihate Sharamuni Namti Te Chere Hari Rama Hari Rama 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 Hare Hare. Thank you. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna. So good. Yes. 聞こえますか？聞こえますか？はい。はい、聞こえます。Yeah, the Nagapatnis. The Nagapatnis, although seemingly very simple women, are very intelligent. ナガパタニたちは非常にそのシンプルな女性たちのようですけれども、本当はとても知性の高い人たちでした。Because they're devotees, they have a complete knowledge of the philosophy of Krishna consciousness. というのは彼女たちは献身者だったので、クリシュナの完璧な知識を備えていました。In the Gita, Krishna says, Yomam eva masambudho janati purushottamam sarvavid bhajatimam sarvabhavena bharata. That one who knows me as the Supreme Personality of Godhead becomes the knower of everything. ギータ・クリシュナの中では、私を知る者は全てを知る者であるというふうに言われています。So in the first verse we read today, they address Krishna as Rishikesh. で今日読んだ最初の節のところで、クリシュナはヒルシケーシと呼ばれています。So Rishikesh means the one who motivates the senses. ヒルシケーシというのは、感覚を動かすものという意味です。Isha means the Lord. イシャというのは主。Like the controller. で、統括者ですね。Like we have Ishopanishad. イショーパニシャドというのがあります。The Upanishad about Isha, the controller. で、ウパニシャド、そのコントローラーについてのイシャ。And Rishik means the senses. ちょっともう一回。And Rishik means the senses. リシックというのは感覚というんです。And so they're offering their obeisances to the one who's the controller of the senses. ですから彼女たちはその感覚をコントロールする人に尊敬の礼を捧げているわけです。And then they say that you have pastimes, you have a lila. そして同時にその主はそのリラ、娯楽の活動も持っていると。God is not a dead stone. で神様は死んだ石のようなものではありません。Rather, he has desires. むしろ神様にも望みがあるんですね。And he has friends. 友達もいます。And family. 家族もいます。And relationships. で人間関係もあります。
and adventures. そしてさまざまな冒険もします。And his adventures and his relationships are all glorious. で、その種の冒険、そして人間関係というものは称えられるべきものです。And then they say that a person can understand by looking at the world that there must be a creator. そしてその世界中を見回してそこにそれを作った人がいるということが理解できるであろうというふうにも言っています。This is a principle that is well known in philosophy. それはその哲学の根本的な原則でもあります。For instance, any of the sciences that we study have the affixology. Affixology? No. Any science that we name, like biology, it has the word ology at the end. Bio plus ology. Okay. その科学というものは、その科学のその言葉の中に、例えばバイオロジーとかね、そういうオロジーという言葉があるんですね。And then there's psychology. Psychology とかね。So this word ology comes from the Latin word logos. そのオロジーという言葉はラテン語のロゴスという言葉から来ています。Logos means that there is a order to the universe. で、それはその宇宙の秩序という意味です。ロゴスというのはね。If there was not some order in the universe, there would be nothing to study. で、宇宙にそういう秩序がなければ、いろんなことを学ぶことはできません。Because we study patterns. というのは、私たちが勉強するのは、そのさまざまなパターンを勉強するからですね。If things were completely random, there'd be nothing really to categorize or look at in an intelligent way. いろいろなものがごちゃ混ぜになっていたとしたら、そのものを学ぶ際に、そのさまざまな秩序があって、順番があって、学ぶことができないですね。But there's a logic to a cell, for instance. 例えば、その細胞にもロジックがあります。There's an ology. それもオロジーの一つなんですね。So if one considers that to organize something requires intelligence, then one can then infer the necessity for a creator. そしたら、例えば何かをその組織化する、作り上げるときに、やっぱり、I'm sorry. Yeah, if we see order, that means that we can understand there's a creator. で、そういうふうにいろいろな秩序があるということは、誰かがそれを作り上げたということが分かるはずなんですね。And then he says that your devotees can understand you and see that you're behind everything. で、ディボーティー、献身者というのは、その主がいろんなものを作り上げて創造して、その創造の後ろにはその主がいるということをちゃんと分かります。But the non-devotees, for the non-devotees, you don't reveal yourself. You remain impersonal. しかし、ディボーティーでない人にとっては、主はそのご自身の姿を表さない。So in the next verse, we have para avara, which means the designation of all things. Some are inferior and some are superior. で、次の説ではパラアバラという言葉が使われています。それはその優位なもの、劣勢なもの、そしてすべてのものを含みます。So that means para and avara. それがパラアバラですね。Para means superior things. パラというのは優位なもの。And avara means inferior アバラ things. のものというのは劣勢なもの。And gati means to go. ガティというのは行く。And nyaya means to know. ニャーヤというのは知る。This first line of the verse is speaking about Krishna. で、この説の最初のラインは、クリシュナのことを話してるんですね。It says, Paravara Gati Gyaya, you're the one who knows the destination of all things superior and inferior. で、あなたこそが優位なもの、劣勢なもの、そして
その他のすべてのものを知っているお方だ。Krishna knows the destination of everyone. でクリシュナはすべての人のその運命をね、知ってるんですね。And he knows where all things are going. でどこにそのすべてのものが行くのかということを知っている。This is mentioned in the very first verse of the Bhagavatam. それはバーガブタムの一番最初の説の中でも言われています。The nature of the Supreme is mentioned as Abhigna and Swarat, meaning he's completely independent and he knows everything. で最高種の質というのは完全に独立していて、すべてのものを知っているということです。We, on the other hand, are not so sure where we're going. で私たちはね、また一方、一体自分がどこに行くのかもはっきり分かりません。We come into the world without knowing where we came from. で、この世界に一体どこから自分が来たのかも知らずにここにいます。And we're not entirely sure where we're going when we leave our body. で、私たちがこの死んだら一体どこに行くのかもあまりはっきりは分かりません。However, Krishna, who knows everything, gives us an idea of how we can understand where we're going. しかし、クリシュナはすべてのことを知っていらっしゃるので、どこに私たちが行くかということを知る術を教えてくださっています。For instance, in the Gita, Krishna says, Yanti Deva Vrata Deva Pitrin Yanti Patir Vrata Bhutani Yanti Bhuteja Yanti Mam Yajino Pimam. That Yanti, this means going. He said, if you put your attention and heart into worshiping the demigods, then you'll go to the demigods. で、そのギータ・クリシュナの中で言ってるのは、例えば自分の心がその半身の方に向いていたら、そこに自分は行くんだ。If you're absorbed in your family and your ancestors, then you can gravitate towards them. あるいは家族やその先祖の方に心が向いていたら、やっぱりそっちに向かって行くだろうと。He goes on different places you can go. でそうやっていろいろなその目的地をそうやって示しています。It's a science. 科学なんですね。Where attention goes, energy flows. で自分の心を向けたところにエネルギーが流れていく。So Krishna knows, but we don't. でクリシュナは私たちが何をしているかをちゃんと知っている。And then they call Krishna the Sarva Adikshaya, which means the regulator of everything. でクリシュナはサルバ・アドクシャヤというふうに言われていますけれども、それはうちのすべてのものを知っているお方という意味です。Mayadhyakshena prakriti suyate sacharacharam hetunani nakunteya jagat viparivartate. This is a verse from the Gita. これはバガバダギータからの説の引用です。Mayadhyakshena, you'll hear the word aksha. アクシャという言葉があります。It means eyes. それは目なんですね。目。And he's saying that he controls everything, but how does he do it? すべてのものをコントロールするんですけど、どうやってするんでしょうか？ Well, in the material world, just by his glance. で、その物質世界を一別してちょっと見るだけでコントロールするんです、The whole material creation begins by his glance. そして彼が一別したことで、その全宇宙が目覚めるわけです。And he's always aware and witnessing everything everyone's doing. で、すべての人がやっていることをちゃんと見ていてくださって全部知ってるんですね。And regulator means that he's making everything work perfectly. そしてすべてのことがちゃんとうまくいくように維持してくださってもいる。Just like in our own bodies, we have this homeostasis. It means we maintain a regular temperature. で、私たちの肉体も体もそうですね。例えば体の体温というのは常に一定に保たれている。When you go into a warm environment, you begin to perspire and that cools you down. で、その暑いところに行けば汗をかいて、その体が熱くならないようにしてくれている。And when you go into a cold environment, then all your pores close up and you have warmth. で、寒いところに行くと毛穴が閉じて、そしてあまりね、寒くならないようにしてくれている。It's an example of regulation. それがその規則的にそうやって体を保たれている状態の例ですね。So everywhere in the creation, there's some regulation.
でそうやってその創造のどこにもあらゆるところにそういう規則っていうのがあるんですね。And the Nagapatnis say that Krishna, you're doing that. You're the regulator. で、ナガパティにはあなたこそが、主こそがね、そういうふうにいろんなものを維持してくれているというふうに言ってます。And they're offering their obeisances. そしてその主に対して尊敬の礼を捧げています。That means the finer, subtle body, like the mind, intelligence, ego, Good and the Maharaj, leave our could body. you kindly mute your microphone, please? Thank you very much. So then, Avishvaya means he who is distinct from the universe. アビシュワヤというのはその宇宙と区別されているという意味です。This is something Krishna mentions in the 9th chapter of the Gita. これはギータの9章のところにもクリシュナが言っている言葉がありま He す。 said, "This is my mystic potency. Although I'm everything and although I'm everywhere, I still have my distinct and independent existence." で、私はあらゆるところにいるし、あらゆるものだけれども、私はそのまたそういうものとは違ったね、その自分というものがあるというふうに言ってる。And then Vishvaya means that in whom the illusion of material creation manifests. So illusion is also coming from Krishna で、その幻想というのもクリシュナから来ている。in the sense that he offers an alternative to those who want to be in ignorance. というのは、その無知の中に居続けたいと思う人にはそういう機会も与えてくれているということですね。And Krishna also knows about our ignorance. で、クリシュナは私たちの無知についてもご存知です。Tad drashtre means that he witnesses the illusion. そしてその幻想の証人でもあると。It's like Markandeya Rishi was a great devotee of Krishna. マーケンディ・リシというのはクリシュナの偉大な献身者の一人でした。He was also a jnani で、ギャーニでもありました。 and a mystic yogi. 神秘的なヨギでもありました。And he was in his hermitage. Some of these yogis live in like a simple place where there's a mode of goodness. で、ヨギたちはその小さい隠れ家みたいなね、ところにその徳の様式の中で住んでいるんですね。And Markandeya Rishi, one day, out of curiosity, he made a prayer. で、マーケンディ・リシはある日、そのお祈りの言葉を言いました。He asked the Lord, "Please show me your illusory energy." で、あなたのね、その幻想的な力を私に見せてくださいって言ったんですね。And so, as he continued to sit in his hermitage and meditate, then the big storms came up. で、その自分の隠れ家の中にその座って瞑想している間に大きな嵐がやってきました。And soon the whole land was flooded. そしてそこら中が洪水になってしまいました。And he was trying to survive in the violent ocean of the world. で、そこでその非常に世界中のね、そのものすごい暴風が彼のところにやってきたんですね。And he was floating for thousands of years. そしてもう何千年もの間、そこにその大きな波のところに浮かんでいました。And then in the water, he saw an infant, a little baby floating on a lotus leaf. そしてその水のところに小さな赤ちゃんがハスの葉っぱの上に浮かんでいるのを見ました。And he was attracted because it was a beautiful baby. で、それはとても可愛らしい赤ちゃんで、彼は心が惹かれたんですね。And that little baby was sucking on its own toe. そしてその赤ちゃんは自分の足を吸っていました。And then as Markandeya Rishi got closer and was looking at the baby inhaled, and he inhaled Markandeya Rishi. で、そこでそのマーケンディリシがその赤ちゃんをよく見ようと近づいていくと、その小さな赤ちゃんがマーケンディリシを吸い込んでしまいました。And then suddenly he found himself back in his ashram as he was before that. そして突然彼は自分の元いたね、そのアシュラムの中にいるのがいた自分に気づきました。So this Krishna can
can give us his illusory energy at any time. でクリシュナっていうのは、クリシュナの幻想的なエネルギーを常に私たちにいつでも見せてくれることができます。He knows what it is. でクリシュナはそれが何かということを分かっているわけですから。And see, they finally say, you are the root cause of the entire world. そしてあなたはその全世界の根本的な原因であるというふうにも言っています。So in the purport, the words para and avra, we mentioned the inferior and superior elements. で先ほど言いましたパラアバラという言葉は優位なとか劣勢なとかっていう言葉ですね。And it's important to be aware of how these are working. でそれがどういうふうに働いているかということを知ることはとても大切なことです。So in the Srimad Bhagavatam, first canto, second chapter, シュリマッド・バーガッタムの第1巻第2章のところで、Sutta Goswami mentions how we're moving in this world according to the gross and subtle energies. で私たち、スッタ・ゴスワミが言ってるのは、私たちはこの世界を、その、according to Sutta Goswami, the energies. で私たちはその物質的なエネルギーによってこの世界をこう動き回っているというふうに言ってます。He said, Asau Gunamayer Bhavir, Puta Sukshmendrihatmadvi, Swanirviteshu Nirvishto Punte Puteshu Tadgunan. That's he said that there are different conditions that we're in as souls. で魂として私たちはさまざまな状況に置かれています。Sometimes we're aware of our individuality. 自分のその個性というものをちゃんと知っているときもある。それが分かるときもある。And sometimes we're not aware of our individuality. その個性が分からないときもある。We are sometimes merged into a group of other living entities in the body of Mahavishnu. マハビシュニュの中の他のその生き物と一緒にこう融合してしまうときもある。And in that state, we're not aware of our individuality. で、その状態においては私たちのその個性というものはなくなります。It's like when 個性を意識できなくなります。bees go out and they collect nectar from 例えば flowers. ミツバチがね、こう外に行って蜜をね、集めてきます。Each one has a particular kind of nectar according to where they went. で、その蜂の一つ一つが、どこに行くかによって、じゃあどんな蜜をね、集めてくるかっていうことになるんですね。And when they come back to the hive, they put it all together. で、蜂の巣に戻ってくると、その蜂が全部一緒に、その蜜がね、全部一緒に一つになってしまいます。And all the flavors merge into the honey. そして、そのさまざまな蜜の味が一つのこの蜜になりますね。And it's hard to understand where each one came from. だからその一つ一つの味わいのあるその違う花の蜜が一緒になっちゃうわけですから、一体どれがどれかっていうことが分からなくなっちゃいます。So sometimes the soul also merges into Mahavishnu. で同じように魂たちもそのマハビシュニの中でこう融合してしまう時があるんですね。And we become part of a collective group of souls together, but we don't have a sense of our individual flavor. でそうすると、その全体が一体になってしまって、で個人の個々のその味わいというものがなくなります。わからなくなります。But the verse Asau Gunamayer Bhaver Bhuta Sukshmendriyatmavi. Sukshma means very subtle. スクシマっていうのは非常に希薄なという意味です。That when we become remanifest into the material world, で私たちがその物質世界にまた姿を現したときに、we come out of the body of Mahavishnu. マハビシュニの体の中から出てきます。And then Mahavishnu reminds us, or Krishna within the heart reminds us of the desire that we had to enjoy the material world. そしてクリシュナは私たちがその物質世界を楽しもうというそういう望みがあったということを私たちにまた思い出させてくれるんですね。The living being has a karmic debt to pay also. で、その、生命体っていうのは、そのカルマの負債を負ってるわけです。Like you may be enjoying in a restaurant or something. で、例えばレストランで楽しみたい。And then they bring you the bill.
そうするとレストランで食べて楽しみたければ、請求書が来ますよね。I didn't know it was this much. あれ、こんなに食べたかしらと。And in the material world, there's an ongoing tab that's kept that how much we owe. で、物質界の中ではね、どのくらい自分は負い目があるのかっていうのが常にもうそれが蓄積されてってるんですね。So by sukshma, a very subtle law that's overseen by Krishna, when we come back into the material world, we have to again start working to pay off that debt. でそういうスクシマ、つまりクリシュナが知っていらっしゃる希薄なものですね。それによってこの物質世界に帰ってこなければそういった負債を返すことができない。そういう希薄なエネルギーになってるんですね。This example of the bees is given by the personified Vedas. The personified Vedas. What is given? The example of the bees. その蜂の例というのはベーダのね権限によって与えられたものです。And then they give another example. It's an analogy of rivers that merge into an ocean. でもう一つの例は川が海の中に流れ込むその時のちょうど真ん中の辺のところの話ですね。In our material life, we take on certain designations. でその物質世界においては私たちはさまざまな称号というかね、これは私はこういう人だ、ああいう人だというそういうものがあります。One person thinks I'm a cat, another person thinks I'm a dog, another person thinks I'm a man. で一人は自分は猫だ、自分は犬だ、自分はなんだというふうに考えてるんですね。But when one becomes completely pure, one has only one designation, that I'm Krishna's servant. しかし、本当に純粋になることができれば、私はクリシュナの召使いだという、たった一つのそういう定義しかありません。So the personified Vedas say that when we take to the path of devotional service, then we're like rivers, individual rivers that merge into the ocean. ですから、そのベーダの権下が言ってるのは、私たちがそのクリシュナ意識をやることになれば、それは一つ一つの小さな川が、大きな大海に混じっていくことになるのと同じだというふうに言っています。It doesn't mean what the Mayavadis think, that we become one with God. それはそのマヤバディが言っているように神と一体になるということではありません。But the Vedas personified say that it means that all our material designations merge back into the material world and we give them up. で、そのベーダの権限が言うのは、私たちのその物質的な名称というのがすべて、融合して物質界になんていうの拡散されてしまう。So in the Gita, Krishna talks about the science of how we're moving from one body to the next. ギータの中でクリシュナは私たちがその一つの体からまた別の体に行くということを説明しています。And it could be very helpful to be aware of this science. で、その科学をね、ちゃんと知るということはとても助けとなります。First, he says, Shariram yarabapnoti yachap yukramatishvara grihitvaitani samyati vayurgandam ivashaya. He gives an analogy that just as when the air, moving air, picks up a scent from whatever it passes through, we similarly pick up a particular kind of consciousness according to our associations in this world. で、例えば空気が流れているときに、その流れのどこに行くかによって、そこにあるものの物質のものの匂いというかね、そういったものをピックアップする。それをだから他のところで嗅いでも、この空気はここに来たんだなということが分かる。それと同じように私たちもここでもってどういうアソシエーションを持つかということで、自分のなんていうかな、自分が持つものが変わってくるわけですね。Bravo. And then he says, Shotram chakshu sparshanam cha rasanam granam evacha atishtayam manaschayam vishayan upasevate. That you get a special kind of shotram, ear, chakshu, eye, shotru,
sparshanam, a sense of touch. Shotru chakshu sparshanam cha rasanam, a certain kind of tongue. You get a special tongue in every body you get. Rasanam, grahanam, a certain power of smelling. Avacha, and all these things. で、そういうね、例えば特定の食感、特定のその目ね、そして特定の耳、そして特定の味わいができる舌というものをもらうようになります。It's custom made exactly for the subtle desire that each living being それは has. それぞれの生命体が持っている本当にその微妙なその願望に応じて与えられるカスタムメイドのものなんですね。Yeah, you get a free tongue, free ear, all according to whatever you want. 本当に自分が望むね、望むその無料でそういった感覚をもらえるわけです。And then he says that Ukramantam stitam vapi bunjanam Ukramantam stitam vapi bunjanam vagunanvitam vimuna nanapashanti pashanti jnanachakshusa. He said, if you study the science, you can actually understand what's happening when you take on a new body or when somebody else takes on a new body. で、本当に科学を学んだ人っていうのはね、その新しい体をもらったときにちゃんとそれがわかると思います。You can become aware, ukramantam, even as you're situated in the body, but then you step out of it, you can see what's happening. で、その自分がこの体を持っていたとしても、その体から出たときにそれを自覚することもできる。And then finally he says, yatanto yoginaschayanam pashandyatman yavastitam, yatanto pyakritatmano. Last line? Forget. So he said that those who are serious about spiritual life and they cultivate this knowledge, they can know how this is all happening. で、その精神生活を修養して、そしてその知識を高めた者は、こういうことが一体どういうふうに起こっているかということを理解することができます。But those who don't have a spiritual practice, they can't see what's happening. しかし、精神的なことを学んでいない人というのは、一体何が起こっているかということがわからない。So we're being reminded here by the Nagapatnis to be very attentive to these details. だからこそ、ここでナガパタニたちは、こういうね、細かいことにちゃんと気を配りなさいっていうふうに警告されてるんですね。The other day when we were driving around, Satyadev Prabhu was saying nobody else has this kind of knowledge. で、この間、運転している最中にサチャデーバプラブが、こんな知識を持っている人たちはね、どこにもいないよねっていうようなことを言ったんですね。We were talking about the levels of consciousness and the energy centers in the body, the chakras. で、私たちが話してたのは、その意識のレベルと、それからチャクラの関係について話してたんです。And today we're hearing from the Nagapatnis about the subtleties of how the material nature works. で、今日はそのナガパタニたちから、この世界がどのように動いていくかという、その微妙さをね、学びました。And most importantly, it's such a relief to hear that we're pointed towards the Krishna as the one who oversees everything. で、一番大切なことは、結局、そのすべてのものを統括しているのはクリシュナだということです。I just finished writing a book, and it's at the publishers. で、本をちょうど書き終えて、その本が今、出版社にあるんですね。It's called The Four Questions for a Better Life. で、より良い生活のための、より良い人生のための4つの質問という本です。And in it, there's a section about watering the roots of the tree. で、そこの中に、その木の根っこに水をあげるという部分があります。It reminded me of the last statement the Nagapatnis make, which is that you are the root of the root cause of the entire world. で、その今日の説の一番最後のところでナガパタニが言ってる、あなたこそがそのすべてのもののその根本の原因なんだっていうふうに言ってる説がありますね。で、そのことを思い出しました。So besides writing the book, then I am working with a few artists. There's 3 of them working together to illustrate the book. で、本を書いてるんですけれども、そのイラストを入れなきゃいけない。だからそのイラストを描く人と、
ちょっと一緒に仕事をしてます。So the picture of watering the root, it has a woman sitting, she's got a hat like she's a gardener, and she's pouring water from a pitcher on a root. で、そのイラストは、一人の女性がね、ちょっと庭で仕事をしているように、ちょっと帽子をかぶって、水をその木の根っこにかけてる、そういうイラストが入る予定です。And then from that, from the root, you see a tree emerging, and it becomes, it fills up a whole page. It has birds and fruits and everything going on inside it. そしてその根っこからまた木が生えてきて、その木がもう大きくなって、そのページ一つをね、全部覆ってしまいます。それでその木の中には鳥がいたり、果物ができてたり、そういうイラストになってますね。So I just saw that artwork, that piece of art yesterday. で、昨日その、イラストの例を見たんですけどね。And then this point came about Krishna being the root of everything. そして今日はクリシュナがすべてのもののその根っこだというふうに。So even though there's many details and subtleties, そういうね、そのさまざまな微妙な希薄な点というものがたくさんあるんですけれども、all these points bring us to the ultimate point, which is to water the root, which is to serve Krishna. で、そういうものはすべてね、究極的な目的、つまりその根っこっていう根っこ、つまりそのクリシュナにつながってきてるんですね。And at the end of the 15th chapter of the Gita, そしてギターの15章の最後のところで、Krishna says, Yomam eva masambudho janati purushottamam sasarva vidbhajatimam sarvapavita bharata. If you know me as the root of everything, then you know everything. Nothing else to be known. 私はそのすべてのものの根源だと知るものは、あなたはすべてを知っているものだと。もう他に知るべきことは何もないというふうに言っています。So we should worship Krishna. だからこそクリシュナを Then 崇拝 everything's しなければい perfect. けない。Om Tat Sat. Om Tat Sat. Thanks for that. 以上です。ありがとうございます。でも今日はちょっとですね、なんか下のことをワシシカプラブ説明してくださったんですけど、その下でいろんなものをこう味わうっていうか、そこのとこちょっともう少し詳しく、ちょっと理解が難しかったので、詳しく説明していただきたいんですけど、ワシシカプラブ、you mentioned about its tongue, that is, I think you are a subtle kind of tongue, and you mentioned that tongue has so many functions like a hearing or something, but I don't understand well. Can you explain it in detail, more detail? She said tongue. tongue 舌っていうか、taste. Yeah. If I misunderstood this, I'm You not get sure. you get special set of senses with everybody. すべての人がね、それぞれの人に応じた特定のその感覚、器官をもらうということですよね。そのこと、じゃなかったと。Yes, tongue. Tongue is one of the senses. Yes. 舌はその感覚器官の一つですね。So in the Chaitanya Bhagavat, Vrindavana Thakur says millions of living entities and they all have tongues. で、そのチェイタニア・バガバタの中では、もう何百万ものね、その生命体があるけれども、みんなその舌を持っている。But the human tongue is special でも人間の舌は特別です。because you can chant Hare という Krishna のをハレクリシュナとなることができるから。 and taste Krishna そ prasadam. してクリシュナのプラサダも食べることができるから。 Of course, even cats can eat Krishna もちろん prasadam. 猫だってね、クリシュナのプラサダも食べることはできますけれども、 Once was a cat in my backyard and he was afraid of me. It was just a stray cat, but it was living in the backyard. で、私の庭に野良猫が一匹いたんですね、前に。
I kept trying to make friends, but it would run away. でも、こっちおいでおいでって言ったんだけれども、もう逃げまくってた。For 1 year, it was like that. で1年間そういう調子でしたね。And then one day I came home from Prabhupada's Vyasa Puja and I had some sweet rice. で、ある日、私はそのプラブパーツのビアサプージャの帰りにね、スイートライスを持ってきました。And the cat was sleeping. 猫がそこで裏庭で寝てた。So I snuck up on her. で、そばに行って、And it was a hot day, so by the time she opened her eyes and she saw me standing there, she couldn't run. とっても暑い日だったのでね、その猫が寝てて、目を開けたときに、急にこう逃げることができなかったね。彼がそばに来てるのを見たんだけどね、急に、ね、逃げられなかったんですね。So I put the sweet rice right by her mouth. で、その猫の口のすぐそばにスイートライスを置きました。A little cat tongue came out. そしたら猫の舌が出てきて、そのスイートライスを食べ始めた。And she ate the sweet rice. で、そうやってスイートライスを食べました。And from that day forward, she was my friend. で、その日からその猫とね、ちゃんと近しく友達になることができた。I asked her to chant Hare Krishna. そして、その猫にじゃあ、ハレクシナ唱えなさいと言っ That た she んで made す、 some ね。 sound. でも、ニャーニャーと泣くだけでした。But Vrindavan Thakur says, human being, we get a special tongue. We can say the name of God. で人間というのはその特別な舌があって、その舌でもってハレクシナを唱える、神の名前を唱えることができる。Think how many tongues we might have had as a turtle or a cat or a で今 fish. まで、これまでにね、私たちは一体どんなにたくさんの舌を持ってきたんでしょうか。例えば、亀の舌とか魚の舌とか。So we should feel very fortunate. We have a human tongue. だ that から we 今 can 私 chant たち Hare がこうや Krishna. って人間の舌を持ってハレクシナを唱えることができるということをとても幸運に思わなければいけません。 It's a great gift that we've received. 私たちがいただいた本当に大きな贈り物ですね。 Atashi Krishna Amadina Bhaved Graim Indriye Sevamukhi Jivado Swayameva Spratyada. And if you just use your tongue, that's it. One thing. Use your tongue in service, then you can attain full realization. で、その自分の舌をたった一つのこと、その奉仕に使ったならば、神への奉仕に使ったならば、完成を遂げることができます。Thank you very much, everyone, for your kind attention. 皆さんのありがとうございました。中にありがとうございます。What? We're counting the days and Yes. ありがとうございました。猫の話も面白かったです。yeah, Saturday is kirtan event at the temple. サタデー、土曜日は休館のなんかイベントがあるんですね。テンプルで。I've been waiting 3 years to come back to that. もう I've been waiting 4 years to come 4 back to 年 the 間も kirtan そ event. の時を待ってました。 And this is the solution to all problems. Chant Hare Krishna. でそうやってハレクシナを唱えることがすべての問題の解決策です。 So we can try it. だからやってみましょう。みんなで。 Gaur Premanande. Dear Srila ありがとう。皆様ご参加お待ちして Dear おります。 Shishini Thakur Shishi Radha Govinda, Shishi Jagannath Baladev Subhaji, if you so desire, please inspire our Japanese yatra so that we could all chant Hare Krishna together, distribute transcendental literature, bring people to Krishna consciousness, and work together in loving service with loving exchanges. Thank you for considering our request. Om Tat Sat. ありがとうございます。 Everyone agrees with this prayer, whether you understood it or not, in whole or in part. Please unmute and say Hare Hare Krishna. Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Gaur Premanande, Hari Bolo. Hari Hari Bolo. Hari. His Grace